kajeno ke lahletswe le ke mosebetsi, kajeno ke lahletswe ke dintho tse kileng tsa mphedisa, ke fetohile setshehisa ka lebaka la batho ba nkileng ka ba tshepa. Ntumelle ke tle ke re ho wena, Diamoreneng le matleng a hae a sa sitweng ke letho. Utlwa bosung ba letsatsi lena, molaetsa wa ka ke o reng? O se hlole o lla, hobane eo o neng o llela ho yena e leng Jehova wa makgotla, e leng tau ye kgolo ya leloko la Juda. O utlwile sello sa hao, o tlo tla theohela lefatsheng ka hare ho bophelo ba motho. Ya reng ke siuwe ka twatsi ya bosollatlhapi, empa ke ne ke phela ka botshepehi. Ke siuwe ke beuwe mabitso, empa ke soka ke utlwisa motho bohloko. Dumela ke tlotla ke o tsebisa bosung bona hore ya tshepisitseng o a tshepahala. Ke ka ho motho ya qetang ho fetolwa, a apeswa diaparo tse ntjha, a apeswa lebitso le letjha, o bina sefela se reng ntate ke mang ya kang ka wena, hobane wena o tshwanetswe ke tlotliso. A ko ntumelle bosung ba letsatsi lena ke tlo bua le batho bao ba bang ba batho ba o kileng wa phela le bona, ba neng ba re ho fedile ka bophelo ba hao. Empa tsietsi ya bophelo ke hore ha o so ka o fela pele Modimo a re o fedile. Ke ka ho Dafita ileng a bua mantswe a reng, Jehova ke qhoboshiane ya bophelo ba ka. Wena ya lla, wena ya seka meokgo ka baka la bohloko ba bophelo ba hao, ka baka la dintho tse bohloko tse dutseng pelong ya hao, ka baka la dintho tse etsahetseng tse o no sa dumele. Le letsatsing lena o kekebe wa hlola o kgona ho dumela. Ntumelle ke tlotla ke o tsebisa, Dafita o itse lentsweng la hae, ke laletsa mahlo a ka dithabeng moo thuso ya ka e tswang teng. Buka ya Isaiah kgaolo 54 temana ke a 10 e re le ha dithaba di ka sutha, maralla a sisinyeha, empa ha le mohau wa ka ona o keke ba sutha pela hao. Utlwa buka ke ya Jeremia kgaolo 33 temana ke ya 3 e re bitsa ho nna ke tla o araba, ke o bontshe tsohle tse patilweng. O se hlololla tloa ka hara lefifi, o se hlole ho lla tloa ka hara dintho tse fetileng, o se hlole ho lla tloella o ikutlwisa bohloko ka batho ba fetohileng, o se hlole ho lla tloella o sheba le dintho tse leng morao ho bophelo ba hao. La letsa mahlo a hao pele moo mohau wa Modimo o tlo tla o ipontshahatsa. Ke ka ho moapostola Paulose a buang ka mantswe a reng, nna ke seo ke leng sona, ke ka lebaka fela la mohau wa ntate Modimo. Diamoreneng le matleng a hae a sa sitweng ke letho, ke Jehova fela ya tlotla bula ditsela tse kwalehileng, ke Jehova fela ya tlotla a utlwa ebile a ba arabela batho bohle ba llang letsatsi le tjhabang le le dikelang. Ke Jehova fela haebe o liswa ke lenyalo ho eletsa ho yena, haebe o liswa ke bana ho eletsa ho yena, haebe o liswa ke difamili ho eletsa ho yena, haebe o liswa ke basebetsi mmoho ho eletsa ho yena, haebe o liswa ke baahisane ho eletsa ho yena.